Республикӑри вӗренӳ учрежденийӗсене ачасене йышӑнма хатӗр пулнине тӗрӗслеҫҫӗ. Иртнӗ эрнере ятарлӑ комисси ача сачӗсемпе вӑтам тата аслӑ шкулсен 72 процентне пӑхса ҫаврӑннӑ. Шупашкарти 10-мӗш ача садне тӗрӗслевҫӗсемпе пӗрле эпир те ҫитсе куртӑмӑр. Ҫывхарса килекен вӗренӳ ҫулӗ малтанах хӑрушсӑрлӑх йӗркисене ҫирӗп пӑхӑнмалли ҫинчен аса илтерет. Ҫавна май пушар надзорӗн инспекторӗсем электричество тытӑмне, пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе инкек ҫинчен пӗлтерекен датчиксем ӗҫленине, урама тухмалли хушма алӑксемпе пушар пусмисене пӑхаҫҫӗ. 10-мӗш ача садне 128 ача ҫӳрет. Хӑрушсӑрлӑх йӗрки ҫинчен шӑпӑрлансем пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ. Садикра кашни уйӑхра пушар тухни ҫинчен пӗлтерекен сасӑ янӑрать. Ӑна илтсенех хушма алӑкран пурте урама васкаҫҫӗ. Кашни ушкӑн валли уйрӑм тухмалли вырӑн. Тухса ҫитсен пӗчӗкскерсем тӳрех пӗрре те тӑраҫҫӗ. Воспитатель пурте тухнине тӗрӗслет, пӗрле утиялсем илсе тухать. Унсӑр пуҫне ачасем валли тӑтӑшах тӗрлӗ инструктаж, йӗркене хӑнӑхтаракан вӑйӑсем ирттереҫҫӗ. Тӗрӗслев комиссийӗ садикре хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснӑ пысӑк тӗслӗхсене тупмарӗ. Кану хыҫҫӑн вӑл ачасене пӗтӗмӗшле йышӑнма хатӗр. Ҫурла уйӑхӗн 19-мӗшӗччен инспекторсем Чӑваш Енри пур вӗренӳ объектне пӑхса ҫаврӑнӗҫ. Хальлӗхе сӑнав службисем Муркаш районӗнчи сакӑр шкулта ытларах ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Вӗсене кӗске вӑхӑтра татса пама шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Сергей Адушкин.